Sanibonani molweni namkela kweza TV ngesiXhosa. Khuzwayo ke guys, usazithembise ngosami ke ubalisela uvelephi ke uba lo muntu uhlala phi, uhlala nobani. Wagesa ke uvelephi ke ethi hayibo usami ke uthukile ke uba yonke lento iqale nini. Ukhuzwayo ke yena guys u-excited ngale ndlela ngoba lokhu uthi udibana nomuntu wakhe azotshata naye. Usami ke nanko ebonakala fika ke kulo velephi uzise isikhaftina uphathele utata uvuma. Uvelephi umbuze ke engekathethi into yoba hayibo uze kumalume na, uthi kaloku ndivile uba wena naye nizotshata. Usami ke othusekileyo ke utsho njalo ukhuzwayo watsho ethi ke hayi usungamuhoyi, watsho wamnika ke isikhaftina esi ethi unikeza utata wakho ethi hayi ukhuzwayo uyazithethela ungamuhoyi. Ukhuzwayo kubonakele ke guys ngena ke esiphaza ke sikasam ke apho efike khona sesithi sam sithandwa sam. Uthe ke ufuna ke bake bathathe iwalk baye ngasemlanjeni bazihambele nje. Usami ke umbuze into yoba ewethu ndiva le nto uba wena wahamba usithi ebantwini thina ndihamba ndiqhwatyelwe izandla ngabantu bavuyisana nam ngento yoba thina sobabini sizawutshata. Yintoni uhamba uyithetha ebantwini? Athi ke ukhuzwayo hayi suke abantu bayakuthandwa mabethetha, mna uyayazi into yasexoba sesitomnye ke uyavuma nyhani uba nguwe lo uyithethayo. So ukhuzwayo uthi ke naye bo kanti uthetha ukuthini ugesi lona ndithetha ngawo we-feelings. Uthi omnye no mna ndandithetha ngogesi i-load shedding not le uthetha ngayo. So ukhuzwayo caba uthuse nento yoba kusamke wakho wambamba apha ezandleni wazixelela into yoba hayi yonke into erayithi. Uthi omnye kanti wena ukwazi ubanjwa nangumntu wesifazane. Wabe senixelela ke into yoba kusamke mna kum nawe into endicinga uba ikhona yi-friendship. Ukhuzwayo ukuthi ke naye mna uba ndifuna uba ndibe njalo. Uthi omnye ayikho into endingayenza mna, into endingakofarisha yona inye nje kuba thina sobayi-2 sibe zitshomi. So washweba kanjalo ke guys ke ukhuzwayo. Wenzeni ke guys yena uvuke ene-gift phezu kwebhedi yakhe ke xa eyivula imic yho avuye ke caba uyayithanda kakhulu because kaloku ngulo mntu ofuna ukwenza le nto yakhe ke. Uye wahamba ke wobulela kutata yakhe ke thina kuyabonga ngegift amphe. Utata ke no bendingena ukuthengele kwale into ingxola kangaka mna khange ndithenge kwaloo nto. Othi ukuba ngubani ke ngumntu omthengele le nto beseyiqonda uba kuThemba because uThemba nguye umntu bebesoloko emlandelela ngento edibanise nevoice yakhe. Aye ke kuThemba, uThemba besesithi ke ndiyayazi bendiyazi uzoyithanda vele. Hayi ke nokwenzeni excited ke uthi makamfundise. Kumnandi nje noma mvike uthe ndifuna ukuyiva ke lo voice yakho ucula kuloo mic leyo uncedile Themba umthengele udade wenu. So uThemba ke guys noWenzeni hayi bayavana kakhulu ngoku ku-right nje yonke into. Intlantsi ke nayo ke siyibonile ke ibuyile phakathi konjengaye noPhetheni. Kumnandi bayathandana njengabazali. uJabu ke guys ubonakele efika exopho eyoxelela uvuma ngoSibongile uba uSibongile ibimfanele ibhasari njengabantwana bonke ngoba yena emonyula phakathi kwabanye wayemazi into yoba uyayidinga. Kodwa ngoku uthi unento emphazamisa kakhulu kwizinto zakhe. Uthi hayi akenzi kakuhle tu emsebenzini and ke ngoku into emphazamisa kakhulu kukuba ubuyelene nalo mfana wakaDlamini. Yho akhuze kakhulu ke uvuma ethi lo mfana wakaDlamini futhi uJabu ke uyawubasa naye umlilo. Uthi into afokase kakuyo kakhulu ngoku uSibongile zizinto zothandwa qha akenzi kakuhle tu emsebenzini. Uvuma uthi yeyi ayikho into endingayithethanga nalo mfana wam. Ebuza noba ke okukuziphatha kwakhe kumbeka phi ke ngoku. Khange aphendule ke uJabu. Ugcina yena guys ubonakele ke ene-date noNeli apho bancokola khona ke iindaba zakhe zoba abasebenzi ke bona bebembona engumntu onjani. Wamxelela kuNeli into yoba no ubusinika i-attitude nawe uziqonde besicinga uba inoba khona into esingayenzi kakuhle ngakuwe. And ke ngoku ethi uNeli sithusana nayo into yoba uvusa vela shift iblame yonke ayizise ngakuwe uba yindoda enjani. Wambuza ke nento yoba ikhona imali azoyifumana ke kuvusa. Ugcina kumxelela into yoba no khona endizoyifumana kuthi vusi mna because umtshato wethu ubungenguye lo in community of property, so akanayo nesenti emdaka. Amanzi aphinde ame apho akhe ema khona. uSibongile u-excited ubalisela uzama umxelela ezo ndaba zoba yena ngoku kwi-relationship and i-relationship yakhe noKwenzo ihambela phaa phezulu. Uzama ukuvuyisana naye ke ngoba uthi uzoke abe nendoda enye uSibongile and uSibongile ukhala ngoba yena unguSibongile kaKwenzo. Kwenzo ke guys bonakele efika ke exopho efikela kuvuma ke ezilungisela imoto yakhe ke nalapho uvuma caba ubelungiselela uhamba ke.
ovuma ke othuke kambuza uba ufunani kwambambo. Kwenzo ke abe sesithi uba tata ndiyayithanda intombi yakho, eyona nto endize apha uba undinike itshansi yokuzibonakalisa uba ndiyifanele intombi yakho. UJangase qoqoshe zonke izinto zakhe zemoto wabuza uba ugqibile na. Watsho wayethetha noVelaphi ke esithi, Velaphi ungalibali uba namhlanje sitya ifishi. Wabe engena emotweni yakhe esithi, andingomngani ke mna wabantwana. NoVelaphi ke bemjonge ngelihlo elithethayo ke uKwenzo, bamshiye ke eme apho ke uKwenzo guys engazi noba makathini. UJangase ke ubonakala efika ke esikolweni sikaSibongile apho efike uSibongile ehleli khona netshomi yakhe uzama ke uyifunde ivaliwe waphakama wamshiya apho uSibongile. uSibongile xa ijika ngutatakhe othuke ke mbuza uba hayibo tata ufunani apha. Tata kuthe ke ndibekwa imikhuba yakho apha, andithi wena ngoku sowulihlongandlebe? Ethi jonga ngoku sizoqala kwa-A. uSibongile ubuza uba ndenzeni kanti tata. Uvele wathi ke uVuma, uJabu ufikile eXhopho ezosixelela ke into yoba wena yena uthathe i-decision yoba kaloku ibhasari yakhe ne-internship akunike yona uzozithatha ngoba kaloku wena awuziphethanga kakuhle. Aphela emqaleni ke kuSibongile ugqibele ngobuza nje uba ndenze ntoni. Asazi ke izophelela phi le game kaJabu. Enkosi, ngicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.